Setan jhâ' rèng bânnè made in ka'assa' ngartè. Itu bâi ya. Andaikan jarang komunikasi, ya itu sudah, Pak. Kalau sudah jarang komunikasi, ya hampir-hampir sama. Cuma ta' nampa' dah. Pèra' mon cèna'an itu nampa'. Tuh, mon padâ napa haka acara ngangghuy bessè, bânnè ngangghuy karèt. Ngartè. Bang Indra. Siap, siap, siap. Bâdâ. Ganti. Padâ karè lèng-jhâlèngan. Rojâ. Tandi. Nyaman carana bantu. Èlèbârraghi lettu' itu pas buru sè ngoca'. Are, ngikutin anu, live streamingnya Buya Busro. Begitu ganti. Korek. Endak maca grup bâri' itu. Ayo kecoleng jelingan pas hilang gitu. Ini permainan apa? Aduh. Sama Pak Gadang, ya? Nah, nyaman. Cè' la nyangka, cè'. Satu ada yang melempar isu, satu ada yang pro, satu ada yang kontra. Saya jadi penonton, ngerti? Aduh. Anu, sutradaranya itu Pak Gadang. Mon saya kan pèra' pemain anu, apa namanya itu? Figuran itu. Korek kau, Pak Gadang nèka anu kan apa ghi? Pemain di balik layar, ngerti? Korek. Itu. Iya, malè itu, malè anu itu, malè paham itu. Kan banyak orang yang tahu yang tak paham ya. Korek. Iya, malè dinamis itu kan. Tapi saya sudah menebak itu. Saya tak ingin terjebak gitu kan. Makanya kalau saya terlalu banyak komen, bisa masuk ke salah satunya, gitu. Khalaqna, arèya dhâddhiyâghi sèngko' Allah, kum dâ' ka sampèyan sadhâjâ. Rojar. Sambil ngaji. Wa unsa. Ngajhâghi Buya ini. Rojar, tanya'aghi ka sutradaranya itu. Mukhbiran bin nas. Annahu khalaqahum min nafsin. Begitu, tanya'aghi ka sutradaranya, sandi lapangan, lanjut. Korek. Dinapa, Pak Sugadang? Langkah-langkah berikutnya. Ta' onèng bân kaulâ. Napa? Ta' andi' cita-cita polana ghâdhi. Èlang, Ka. Adamu wa Hawa. Ini kopi ini tuh. Adam. Bâjâ Kè Al-Barokah. Ini kopi. Ngalèma' Kè. Lanjut, mon manabi bâdâ Al-Barokah, lanjut. Pak Al-Barokah, ngèrèng. Tinggal terrossaghi nèng ghulâ nèka andi' anu. Di kelakuan itu semua rekan mulai tadi la 4.30. Dan ghellâ' pon monitor. Gitu, mulai 4.30 saya atur monitor, biar kaki. Lanjut, Timen, lagi nèka, anu. Seputar Al-Barokah. Lu lanjut Al-Barokah standby. Ampun, ya torè, ya torè, Pak. Oh, iya, iya, torè, ya torè, Pak Aka. Al-Barokah seputar. Sudah saya saputar ghânèka, Pak Al-Barokah. Cè' ngaghânèka, nah. Enten kènè kabutuhan ghulâ ghântè. Ngèrèng, Pak Aka, ngèrèng, Pak Aka, lanjut. Kadhâng malam Aka, ya. Saputar, kan? Pak Aka bâk lambat pesawat, mè' cè' napa? Cè' ghânèka pesawat bâdâ è anu, è budi, Tramega ya adâ'. Napè cè'-pècè'na lopot, ghi? Napè nè'-ngènè', bro? Lha ghânèka pèra' pas bulâ tanya ka sapa nèko? Bulâ soro cè'-pècè' sè ngajo. Maksud toro malè kobâsa, bro. Tuh, biar napa soro ngangghuy handel, bro? Oh, ya Allah. Èngghi, ta', Pak, èngghi, èngghi, handel di selo. Orang gudang. Begitu bulâ lari-lari anjing di luar kan, Di? Oke. Oke. Orèna soro ka dâjâ, jâ. Marè pasang. Marè pasang, pon. Ghi, pon, lanjut. Bâdâ polè, ngèrèng. Assalamualaikum. Tadi jadi madam. Masjid. Saya masjid. Waalaikumsalam. Tarèma pasèra panèka? Èpatarèma Pak Su ghântè. Pak Su, kadhi napa kabhâr padâ saèyan? Ta' ojhân ghânèka, ghi? Bhunten, bhunten. Tadâ' rèsè' ghellâ' mangkèn sobung. Pasèra nèka? Bersama Iqbal, Pak Sugadang. Iqbal ghântè? Cè' para' padâ kabbhi sowarana, cè' pas rèpot. Mon ta' Pak Indra, mon ta' Pak Firman dhâddhi pengendali, ta' bisa, tan. Mon sè laèn adâ', pasèra, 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 nèka terros. Loppa'an, loppa'an ta' titèn. Èngghi, Pak Sugadang. Kanto buru nèka. Allah tersobu terros, Pak Sugadang. Malemma pokol 11, pokol 11 rajâ kanto. Nèka ojhân polè. Oh, tadâ' ojhân jâ nèka. Mungkin ta' dâri tèmor ojhân, ghi. Sobung, sobung. Ghellâ' samè lastarèna sobbhu rèsè', tapè ta' rajâ, tan. Rèsè' mon è kènto, coma ta' rajâ. Mangkèn sobung, sobung napa-napa. Èttas pèra' sè abâto, ghântè. Al-Barokah Arbis nèka. Al-Barokah Arbis kanto lèntèng bârâ'. Al-Barokah rajâ, Pak. Anu, Al-Barokah rajâ kanto. Kanto ghellâ' sobung Arbis jhughân nèka, ghi. Ghi bâdâ sè rèsè'. Lanjut. Masuk, Bu Sarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangantiyan Talaga mau bergabung, ghântè. Oh, èngghi. Pangantiyan sè bâdâ è Talaga ngèrèng, bâdâ kaparduwân. Bhunten ka'dinto. Oh, kadhi napa ghânèka? Ojhân, korèk. Sobung pangantiyan. Sobung ghânèka, mon è tèmor, daerah tèmor. Coma lastarèna sobbhu rèsè'. Begitu. Mon mangkèn lèngè ghântè. Rajâ èngghi, manabi ka'dinto samangkèn rajâ. Ojhân ka'dinto è Talaga. Nyerrep mon ka jhâghung mangkèn. Alhamdulillah, mè' èparèngana anu nèka. Pas namen polè, kèng. Saka'dinto Pak Gadang dilanjut. Al-Barokah rajâ jhughân nèka, Mon. Lanjut. Dhuli pasang anona èngghi, Pak Pangantiyan. Ngèrèng ya, torè. Sè tello lèma'an dhuli pongghâ. Mompong ojhân, Pak Al-Barokah. Oke, jadi kalah nèka, nèka lagi. Lanjut, lanjut. Tek-kontek ojhân. Kontak kènè', silakan. Pasèra nèka? Dân kaulâ Bibi, Pak, neng Bârâgghung, Ganti. Oh, Pak Bibi sè bâdâ è Bârâgghung. Èngghi, Pak Bibi. Mungkin bâdâ kaparduwân ngèrèng, Pak Bibi. Bâdâ Al-Barakah, bâdâ PHK, bâdâ penggantian, bâdâ Pasindra, ngèrèng. Bâdâ Iqbal polè. Bâdâ Iqbal ghânèka polè. Èngghi, di samping yang sudah disebutkan tadi, jhughân sè baru masuk tadi dengar semua, ada Mas Iqbal, sèra polè di belakangnya, ghi buru. Sekedar ini, Bung Kelabung, sobung-sobung kaparduwân, menunggu pengajian. Dilanjut, terima kasih, standby, ganti. Èngghi, ngèrèng. Bâdâ polè sè aghâbungnga? Ngèrèng. Assalamualaikum. Rèng Dâjâ aghâbung. Saudara, ganti. Bâdâ duwâ' nèka. Sè saudara rajâ ngèddheng. Pas è bingkèngnga bâdâ lèma', lèma'. Rè saudara manabi bâdâ kaparduwân ngèrèng. Karena gabung menunggu absen ka'dinto. Ganti. Bingkèngnga saudara ngèrèng. Assalamualaikum. Joker yang masuk gabungan juga. Joker. Tuh, gabung. Bingkèngnga Pak Joker. Sè kènè' ngèrèng. Èngghi, kaulâ kènè', Pak Irwan dari Gending Lao' juga bergabung. Ngèrèng dilanjut. Standby. Èngghi, Pak Irwan. Bergabung. Bingkèngnga Pak Irwan. Ta' kalowar modulasi. Kalowar modulasi, ngèrèng. Èngghi, ngèrèng lanjut, standby. Bhunten, Mas Irwan, ta' ngèdhing, Mas Irwan. Dan ya ta' kalowar, Pak. Ghun karo sinyal tok. Kan malè ta' patè lanjhâng, dilanjut terros standby, Pak. Bâdâ RPU Angkasa sanapa ca'èpon? Angkasa sèttong napa Angkasa duwâ' ngene, buru kènè'. Kalowar busi coma ghâdhi. Èngghi, Mas. Kaulâ ta' monitor juga. Ngèrèng dilanjut yang lainnya masuk, mumpung ghi' agak sepi. Ta' kalowar modulasi, Mas Irwan. Pak, coba periksa dimen, potensionya diperiksa, ca-kanca sè pingin masuk barusan. Ta' kalowar modulasi, barangkali kadhi ponapa dicek, diricek-ricek dimen, dicoba lagi, ngatorè. Aduh, sobung Pak-bapak sè pingin masuk, sobung modulasina, barangkali mikrofonnya napa kena hujan. Ta' pagghun, ta' kalowar modulasi. Alhamdulillah, ojhân. Ojhân, alhamdulillah. Tarè pasang, ghi. Ya, Al-Barokah. Ma' Pak Aka, èlang, èlang Pak Aka. Ojhân di sini saya buru itu. Ndak ini, bâdâ ècop-coplak ghâdhi. Iyâ. Pancung ta'-èta'an, buru. Ca'na ghulâ mè' pesawatta sè bingkèng Stramega è adâ', ènti. Napa ta' ngartè ghulâ? Ta' amonyè sakalè langsung. Karè endâ' kalowar ini. Pangaran ngolokè Al-Barokah. Tako' corongna ghi' ta' cocok. Ghânèka bâdâ pon lastarè ca'èpon. Saputar ka anu, ka Pa' anu, sèra? Al-Barokah, temmo èlang, biyan. Korek. Kè Al-Barokah. Jhâ' nèka ghântos. Kè Al-Barokah. Adinto. Ojhân ghi' kerabat. Ojhân, ya. Alhamdulillah, nèka nyerrep ka jhâghung. Manabi ka jhâghung, ampon, aduh, lebur jhâghung, wah. Èbhuthok teppa' ka nèmor, ghântos. Korek èngghi. Manabi è ka'dinto, molaè malem masih ojhân. Ta' onèng manabi è panjhennengngan. Enten, tadâ' malem, masih rèsè abis namong malem. Namong arbes è barokah malem ka'dinto. Ka'dinto Al-Mukarram pokol 5 saparapat. Pokol 5.15 mennit. Lanjut dimèn, ghi. Nèka pon bilâ tolèsan ghulâ. Tekananna ro nolèssaghi. Alasan la. Ro nolèssaghi tajwid nèka aten ghulâ. Andi' lako ro nolèssaghi, apalagi kadâ' ca'èpon. Lanjut, standby. Ba. Kè Al-Barokah, sèra nèka pangendali? Èngghi marèna, istiqomah Bang Indra bilâ ampon 5.30. Manabi tadâ' Bang Indra 5.30 nèka, insyaallah Firman ka'dinto. Insyaallah Firman sè kodhu istiqomah ka'dinto. Ka'dinto agar ramè. Agar ramè neng è pangkalan ka'dinto. Pangkalan pangajiân di ghulâ kan lako cèccè'èn ghuru, pas monyè juling ca'èpon. Manabi jadi pangendali salbut pas ghântè. Korek, bhunten saè ka'dinto. Sè panjhennengngan saè ka'dinto modulasina ka'issa malowap, ka'issa. Dhika lanjut sareng panjhennengngan, sè abdhina amonitor ka'dinto. Èngghi pasèra ka'dinto ma' cè' loppana ka modulasi nèka ghulâ. Audio modulasi ta' tengngen ghâdhi. Aka. Cè' rèng modulasi, cè' nèka boleh ngebil, pon. Ngebil. Lanjut dimèn Bang Aka, torè ghâllu. Tanto Bang Firman sareng Indra dimèn. Sopajâ pangkalan ka'dinto ramè. Ramè, lanjut, tambâi. Palang, Bang Indra. Buru ca' tolès tajwid. Mangkèn narèma telpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pasèra ka'dinto, Pak? Kaulâ Mas Akor nyamana. Mas Akor, è ka'dimma kalongghuwân? Lenteng è pèngghirra lorong, ghântè. Korek, èngghi. Èngghi, torè mè'. Napa rèm-ngèrèma obâng, napa rèm-ngèrèma salam ka ca-kanca, ghântè. Salam dâ' sadhâjâna manabi obâng saporana. Korek, èngghi. Èngghi, Bang Akor. Ngèrèng pasangghuy. Kaulâ pon bâghellâ'. Begitu, begitu polè. Tan-tarètan pasèra sè mèrengngaghi dân kaulâ salamet ghu-lagghu. Duh, na' poto. Na' poto lèbât dâteng dâri kottha. Amalem mènggu apo'-sapo' kabbhi dâ' bârâ'. Palèng tatangghâna Mas Aka palèng ghântè. Korek, ta' kèra bhunten. Manabi tatangghâ ka'dinto, Malem Minggu nèka biyasana entar ka gendhing-gendhing. Ini tetangga nembiyan, apa, sapo saron. Mangkat malem aja pojhân ghi' molèna, bocor molè rènta nu. Korèng èngghi. Kanto ojhân jhughân malem. Alhamdulillah. Masyarakat ollè kacellepan kadhi. Pas ojhân nga' sè buru, malemma insyaallah bânnya'an orèng sè mellekko'. Korèng. Enten mungkin langsung ajâgâ, ngala' wudu, asokkor dâ' ka rahmat Allah. Duh, maso', maso'. Monyèn dudut lèbât maso'. È ka'emma panjhennengngan? Posisi è rèntèng è ka'dimma? Iki masaka, polana sè ngoca' akor, ghi' lako atanya. Hai, ghuwân ta' katengngen ongghu. Mas Vicky. Lerres. Sadhâjâ dhâbu ajunan dhâlem, kan. Korèng èngghi. Tako' sala, polana. Yâ, mon ngabâs bârâsân modulasi, jhâ' curiga dari awal. Cuma, jhâ' ma' pas ta' pas ngoca', duh, ma' ghulâ ko' satè ghântè, yâ, ma' pas ta' ngoca'. Korèng, tako' sala, kèto. Ghi pas curiga, napa monyèn sepeda motor lako maso' can, oh. Berarti sè èdâjâ'ân kadhi. Napa sè nang anu, bener. Mon Mas Amon, bener. Begitu, begitu. Kèng ghâllu, empèyan nèka posisi ngamma ghi, Mas Eka? Kaulâ sempat, anu, hang nèka. Empèyan nama maso' talaga? Napa rombiya? Korèng, rombiya, kèng semma' ka talaga, kadhi. Rombiya maso' ka talaga. Berarti sapotana Khairun Nas nèka, ghi. Korèng ka'dissa' rombiya bârâ'. Sè abdhina rombiya tèmor, kadhi. Rombiya bârâ'. Talaga. Mana maka Aladin berarti sih. Ati buru ghâllu. Ka'dissa' kan talaga, ta. Abdhina ka rombiya tèmor, di bârâ'na rombiya bârâ'. Di tèmorra talaga. Panjhennengngan onèng ka bârung Napisa, kadhi. Mana, Mas? Coba lambu anu, Mas, apa? Sekarang knalpot. Atèmor ghâllu. Talaga. Mon kano, Mas Eka? Ka jhâlân sè ka, sè roman, operator sè roman. Sè ngoca' attas ghunong. Sombher aja. Korèng, Sombher aja. Tèmorra. Palèng 500 meter ka lao' jhughân, ghântè. 500 meter ka lao'. Semil, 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 Semil. Potona Mbak Wi. Di teppa' è tèmorra grup adâ' lao'. Oh, sè jhâlân aspalan sè anu ghi. Napa sè pas ka lao' pas tikung mon. Gâ' èokom arèya. Ma' cè' nètèna pola kèng kècè' masaka. Kan panjhennengngan kennal ka sèra? Ka Yuyung kan, Di? Oh, ka Buyung. Buyung. Di laona, sampèyan? Ma' cè' ètanya'aghina. Korèk, mè' anu, Kè, mè' bâdâ bingkisan. Ka lao' 300 meter palèng. Mè' kèng kècè' masaka jhâ' kabâlâ dhâr-bhendhâr ma' cè' nètèna masè. Ah, bânnè sanèka, Bang. Okom, okom, pas. Mon kalowang, yâ mon pakontèkan nèka. Ènggun bidhâna moso kalowang, kita berjalan kalowang ngebbher. Yâ mon ka pakontèkan ngana lè'èn atèn, atanya. Padâ moso kalowang ngana lè'èn anu. Ngana lè'èn wa-buwân bâk satengnga massa', bâk massa' bâk enjâ', yâ embu'na enjâ'. Padâ moso pakontèkan ngana lè'èn atèn ambu engko' jhâ' sapa iku. Karè. Lanjut, Mas Virgo. Yâ, anu, noro' tako' saya. Ma' cè' atanyana can saya dâggi' padâ panèka cè' iku naka. Betul itu, mon breaker pas nganalè anten. Mon parlo, orèng è adâ'na ta' èabâs, ajhâlân adhângnga, wah, korèk. Bhuktèna kabânnya'an, rekan. È kamma sampèyan Mas Vicky, Bu Monyet, ènta' mèrèk buna. Antèna duwâ' ghi, Mas Vicky. Ghi. Bu, kaulâ sajjhân ambu, kèng tao nèng jhâ' sèra kèng ghun atanya. Neng pèkkèr, arè kon sapa ma' bâdâ antèna duwâ'? Padâ moso kalowang. Betul, sadhâjâ lorong kamu ya, ghântè. Apa? Tèmor kalèbunna sadhâjâ lorong, korèk. Nèka sampèyan ta' bertanya-tanya bâkto lèbât, rè. Bârâ' dâjâna makam, korèk. Dâjâna. Dâjâna kuburan. Na' poto ghi' buru dâteng. Nèka kan anu, kuncina makam ghânèka, Pak Vicky. Èngghi lerres anu, najur koncèna kan. Manabi aèn-maèn dâ' bârâ', Mas Vicky, ambu pas, ambu ka tatangghâna. È compo'na, anu, Yesid, Mbak Lis ghântè. Yesid sèra? Ah, ta' kennal ka Yesid, sè abâlâ è bârâ'na begitu. Bâlâna kè anu, kè Wahdi ghântè. Yesid. Sèra ghi, Mas Virgo. Mon è bârâ'na, è kamma nèka mon è bârâ'na? Maso' gendhing, Bang. Maso' nèntang. È gendhing bârâ' dâjâna dâlem. È compo'na kè Wahdi, korèk. Informasi yang tentang transmit ngedheng, Pak. Informasinya ngedheng. Yang tentang transmit ngedheng. Mohon diperiksa, dimen. Di pemberitahuan. Tako' jebol, Pak. Dâlem karai berarti. Begitu Mas Vicky lanjut banyak rekan, mè' anu, mè' bâdâ konfirman sareng sèra. Mè' è-handle, mè' pon ngantènga ngabsen ghântè. Iyâ, mangkèn nèka responna sè ngedheng nèka. Pasèra, Pak? Bingkang anu, Mas Virgo saburu. Ko', Wik. Bânnè, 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 bânnè lebbi, bânnè bi. Nyèsèr bi, Mas, tako' anu, biar bi standby dhimèn, Pak. Nèka abâ' dâ. Ngedheng sèra. Sèra, Pak, sè ngedheng, Pak? Sèngko', sèngko', Wik. Ma' cè' sara ngeddhângnga. La jhâ' èdingngaghi, ra. Iyâ, bânnè, bânnè, bânnè. Bung, la iyâ bânnè tako' jebbol, kontèkka. Enjâ' ta' jebbolan, tang diri. Iyâ, alhamdulillah, mon ta' jebbolan, makè dâ' iyâ nyaman, jârèya jhâ' bâbâ polè kontèkka. Bâh, ghâbây anu, ghâbây ra-tora, ro. Cobâ'ân ngontek diibaratkan neng helikopter. Cè' ra-sara. Kan sisi lah, kènè pakontekan supaya terkenal. Jadi kodhu aghâbây sensasi. Jadi, sekali cek, jeng, tapè normal aja. Arèman Sabudin. Roger. Iyâ, ènte' sapa mongghâ terros, Wik? Bân, Wik, Wik. Bâdâ, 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 ma'an, bân, bâ. Tadâ', tadâ' konfirmasi selanjutnya. Bâh, marè rè la. Sèngko' bâ'ân ko' sè mongghâ. Apa? Enjâ', anu, can, Fer. Adu, sapa engko' yâ na'-kana' è kabâlâ? Kabâlâ empa'an-kaempa'an. Apana? Iyâ, na'-kana'. Iyâ, bânnè, Do', yo. Bânnè, bânnè, Do', yo. Sapa iku? Iyâ, kampa'en. Roger. Ta' bâ' nyoba la, jârèya. Kita bâ' nyoba monitor. Coba waktu nèka, Bang Firman nèka. Mas Ferry, apa, Bro? Tinggi. Sakalangkong informasi. Nang Fer, ngono ke di antara dua, anu, hamba. Fer, Fer, Fer. Indra. Ya, monitor ka sapa, Fer? Fer, Fer, Fer. Ya, ghâbây kopi. Ai, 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 ai. Kantang absensi. Korang 4 mennit, Ki. Pada waktunya, Sejanan, Sejan Dewi Persik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, ngèrèng, Mas Era. Fendi Irawan bergabung. Lanjut, boleh. Ah, èngghi Mas Fendi Irawan, mator sakalangkong. Arè poto nyellem, modulasinya, ngèrèng kator standby. Sobu, silakan, operator, Mas Era. Ah, Gun, ngessè'na, Gun. Jika maksod ngessè'na napa? Ngessè'na absen apa ngessè'na aèng? Ghulâ. Mon aèng apa nè dâtengngè? Ki sareng Mas Era, asmana? Tarsan. Tarsan iki. Bingkèngnga Pak Tarsan. Sobung polè, lonyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng Mas Era. Sè narèma nyamana Vicky. Sè bâdâ è Lenteng. Bungkone ngedit sekete. Ih, bungkone. Mator sakalangkong bergabungnya Pak Pon Lastare maso' ka dhân ghulâ, ta' osa absensi dhâggi'. Sanakalana, anu, informasi buat teman-teman sè ampon sempat maso' ka dhân ghulâ. Dhâggi' bâktona absen, ta' salèng dul-nyeddul, ta' osa absen polè. Maso' sudah terdaftar sanèka. Sè ampon maso' ka dhân ghulâ bâri', maso' polè ka Firman. Ngèrèng, bingkèngnga Bung Konèng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng Mas Era. Dâna sentol dâjâ. Tako' mè' rebbhu'ân marèna ka'dinto. Mas Doni, mator sakalangkong bergabungnya, èngghi lerres. Sampun terdaftar ka dhân kaulâ dhâggi' absensi untuk Mas Bima dan Bang Indra, sampèyan ta' osa bergabung polè. Tinggal monitor saos. Sapanèka mator sakalangkong. Selamat siang pagi, mangkèn malam sadhâjâna. Ca-kanca. Sampun biyasa monitor, paling sehat walafiat sadhâjâna. Ngèrèng kator polè. Assalamualaikum, Mas Vicky. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadhâjâna kaulâ ta' onèng, bur-cambur sareng pasèra. Tatangghâna sampèyan. È mor laon sampèyan. È mor laon sampèyan, Bang Toyib ka'dinto. Oh, èngghi pajâgâna ghâlâdhâk kembhâr, sèttong rèyot, sèttong lèbâr. Kènè kator dhimèn. Bâdâ polè è bingkèngnga Bang Toyib, selamat kulaku. Assalamualaikum. Joker ikutan juga, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sakalangkong, Kak Joker. Sè bâdâ è Gending Larangan. Ngèrèng kator polè è bingkèngnga Kak Joker sè bâdâ è Gending Dâjâ. Kaulâ Vicky mewakili Bang Indra sementara sareng Mas Firman, ngèrèng kator. Assalamualaikum, Pak Vicky. Lenteng Barat, BRB Setembe. Acara napa samangkèn, Pak Vicky? Ghântè. Ta' onèng manabi acarana ghânèka. Untuk BRB, informasinya ngedheng. BRB, informasinya ngedheng, dikontrol terlebih dahulu, atako' kontekka jebol, masalahna sarah. Bukan ada menene kene. Jadi informasinya begitu. Ngèrèng kator sampai dhimèn. È bingkèngnga BRB, bâdâ polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng pasèra, Bang? Alhamdulillah, Bang Ramadan, mator sakalangkong atas gabunganèpon, kaulâ mangkèn manter sadhâjâ keluarga, ibarat sehat walafiat. Ngèrèng kator polè, è bingkèngnga Bang Ramadan. Selamat kulaku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Dan langsung dipergunakan absensi yang sudah bergabung, seperti yang dimonitor tadi. Untuk Bang Firman, silakan dihandle. Sementara alih tugas. Satèmpek. Ghulâ lè maso' polè. Maksudnya? Napa pon ngabsen, buru napa kita maso'? Kok mari? Betul kene. Wis, lanjut. Lanjut, lanjut. Lo, lo, lo. Saporana ghi' buru bâdâ telpon sakejjhâ', ghântè. Lanjut, Pas. Dikendalikan. Sudah nyampe banyak masyarakat. Sudah yang dimonitor. Usaha bukuin. Aku usaha bukuin mon absen pertama. Ngèrèng kator Bang Firman, Bang standby. Oke, terima kasih, Mas Vicky. Mulai tadi sudah mengendalikan di frekuensi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini tanggal 15 November 2020, kita bisa berjumpa kembali di acara Absensi Pagi. 15 menit ke depan, frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Untuk teman-teman, dipersilakan masuk pada wilayah masing-masing agar sama-sama terpantau. Terima kasih yang sudah bergabung mulai tadi. Pertama Mas Vicky. Untuk rekan-rekan dipersilakan, rekan Ganding Bataan dan Guluk-Guluk. Assalamualaikum. Firman, Lembung Barat. Mosolla Laok Lèkè Bung Tomo bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter saot sè bâdâ è Lembung Bârâ'. Mator sakalangkong. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bung Tomo sè bâdâ è kawasan Al-Karawi, sè selalu aktif marèli pangajiân Kuliah 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Bung Tomo. Iyâ, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangantiyan Tanaga ghântè. Assalamualaikum, Bang Firman. Kaulâ sareng sadhâjâ, Bang Firman. Agabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Opelan. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Pengantian sè bâdâ è Telaga Gending. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang AR sè dâri Gabber Saudara. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang AR. Iyâ, torè. Bang Ahdi bergabung juga, Bang Firman. Selamat pagi. Bang Hilal, Rombia Bara, Mas Firman bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bolang sè bâdâ è Lenteng, Dâjâ Neppet, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Zen. Mator sakalangkong jhughân, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hilal sè bâdâ è Rombia Bara'. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Hilal. Iyâ, torè. Assalamualaikum, Mas Dharma bergabung, langsung standby. Assalamualaikum, Kè Jenggo è Rombia Tèmor bergabung. Assalamualaikum, Man Purawi gabungan, langsung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Dharma sè bâdâ è Gending, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kè Jenggo sè bâdâ è Rombia Tèmor, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Mas Man Purawi. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Man Purawi, iyâ, torè. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Sinol Batal Bara' bergabung, standby. Sè salam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa mengulang sareng operatorèpon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Sinol sè bâdâ è Batal Bara', mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga. Assalamualaikum, Dahab agabung jhughân, Kèyaè. Assalamualaikum, Bang Jago bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dahab sè bâdâ è Lembung Tèmor, mator sakalangkong atas gabungannèpon, sè selalu aktif marèli pangajiân Kauliya 371 melalui pengeras suara, tantona jhughân mewakili masyarakat sekitarèpon. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Jago sè bâdâ è Lembung Bârâ', è bârâ'na Gheladhâk Kemper, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Jago, iyâ torè. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalebbhungan Bârâ' ikutan. Assalamualaikum. Abadan di Rombia Bârâ' bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Abi Saif sè bâdâ è Kalebbhungan Bârâ', sè jhughân marèli pangajiân Kauliya 371 melalui Musolla, jhughân biyasana sareng Bang Musafir sè dâri Sogian, mator sakalangkong, ngèrèng standby Bang Abi Saif. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Jeffrey sè bâdâ è Bâbâlân, sè sè selalu aktif jhughân melalui pengajian Kauliah 371 melalui pengeras suara ngèrèng standby. È bingkingnga Bang Jeffrey, èyatorè. Assalamualaikum, abadan kedengaran, Bang. Selamat pagi. Papian ikutan. Èngghi ka'dinto èpon over, ka'dinto mengulang sareng operatorèpon, pasèra? Yadi. Assalamualaikum, abadan di Rombia Barat bergabung. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Yadi sè dhâri Patean. Mungkin lokalèpon Pak Sugedeng. Ngèrèng standby, Bang Yadi, selamat bergabung di frekuensi 371. Mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Dias sè dhâri Gili Genteng. Pajâgâna santrè binè' bagian keamanan, sè omor 19 taon 16 arè, ngèrèng standby. È bingkingnga Bang Dias, èyatorè. Assalamualaikum, ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baratna sè bâdâ è Gending, è Larangan, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkingnga Baratna, èyatorè. Assalamualaikum. Bâdâ dua rekan ka'dinto kedabling, sama-sama tidak terpantau, mengulang, èyatorè. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra? Lor Timur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Pak Jagung sè bâdâ Partolon Lenteng. Selamat bergabung. Ghulâ saat mangkèn ka'dinto jhughân bâdâ Bang Wiro sè bâdâ Pasar Lenteng bagian dâjâ sè menghadap ka bârâ'. Ngèrèng standby. È bingkingnga Pak Jagung, èyatorè. Orèng lambâna ghântè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Pak Gadang sè dhâri Patean, ka'dinto ghellâ' bâdâ Pak Yadi. Patean jhughân. Ngèrèng standby. È bingkingnga Pak Gadang, èyatorè. Assalamualaikum, selamat pagi, bergabung, lanjut standby. Hilal, Hilal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Virgo sè bâdâ è Tèngghi Nakarai. Mator sakalangkong Mas Virgo, mandhârân Mas Virgo dhuli bârâs. Sempat trouble. Ngèrèng standby Mas Virgo. È bingkèng Mas Virgo èyatorè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Firman, Iqbal ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè salam bisa mengulang. Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ Lenteng Bârâ'. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Iqbal, èyatorè. Assalamualaikum, Bang Firman. 76 bergabung. Assalamualaikum, Farid bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 76. Pak Sadik, Pak Madasu, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Farid sè bâdâ Partolon Telaga, Benar Sep Tèmor. Mator sakalangkong, ngèrèng, èyatorè standby, bâkto korang 2 mennit. Èyatorè. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bung Koneng. Assalamualaikum, Bang Firman, Kacong Garai. Pola kapèreng bergabung. Sè salam terakhir tidak terpantau, mengulang ka'dinto sè ta' kasebbhut. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bung Koneng sè bâdâ è Karai, Sobu', mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Kacong Karai sè dhâri Karai, ngèrèng standby. È bingkèngnga Kacong Karai, mengulang ka'dinto pasèra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hardi Tamba Agung Bârâ' ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Hardi sè dhâri Tamba Agung Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby. Sè abhâreng sareng Bang Hardi pasèra, para telepon. Assalamualaikum. Pasèra, pasèra ka'dinto. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkinga Bang Hardi, ya, torè. Bâkto korang samennit. Mungkin bâdâ ca-kaca sè bisa bhânto, ka'dinto bâdâ sè kènè' mungkin tidak terpantau. Ngèrèng bhânto. Nèser. Ngèrèng sè laèn. Bâkto korang samennit. Ya, torè. Assalamualaikum. Al-Barokah ikutan standby. Sè kènè' breki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè dhâri Lu-Ghulu, mator sakalangkong, Kè Al-Barokah sè jhughân selalu aktif marèli pangajiân Gaulia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby jhughân sè dhâri Parèghi, terpantau, pasèra ka'dinto. Langsung ècol èngghi. Ngèrèng sè laèn, ya, torè, sareng operatorèpon. Mator sakalangkong, ngèrèng. Sè ghi' bellun absen, bâkto korang satengnga mennit. Assalamualaikum, Joker ikutan, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sè bâdâ è larangan, di lona jembatan, ngaè malar, ngèrèng. Enta ampon maso' dâ' bâktoèpon. Pengabsen pertama Mas Vicky, pengabsen terakhir Mas Joker, mator sakalangkong, sadhâjâna ngèrèng langsung standby, tes-ngetes acara Gaulia 371, insyaallah lagghu' bisa kapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته، جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم عدد ما علمته وزينة ما علمته وملء ما علمته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâna para kèyaè, kèyaè haji, ghuru ngajhi, ustad, èbhu nyai, jhughân ustadzah, sadhâjâna para ulama, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan, toro' ca-kanca sè biyasa aktif istiqomah arèli Kuliah 371 ka'dinto sè pancar ulang melalui banyak frekuensi, utamaèpon frekuensièpon Orari atau Rapi, sè sabellunna dâ' sadhâjâna dhân kaulâ mator sakalangkong, sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân sè arèli melalui FM radio, melalui aplikasi Sentarios Sumekar, ataupun jhughân sè langsung marèli memperluas pancaran Kuliah 371 melalui pengeras-pengeras suara. Sè dâ' sadhâjâ operator dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi sè sempat ghi' bhuru manabi è daerah dhân kaulâ, Gending, bâdâ toron ojhân. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mandhâr moghâ ojhân aghibâ'â rahmah. Ojhân aghibâ'â tambâna rajâna kabellasân Allah dâ' dhân kaulâ sadhâjâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aghibâ'â kaberkadhân, aghibâ'â tambâna bânnya' kaontongan bân bânnya' kabhâghusân. Nè'mat sè ta' kabitong dâri Allah, dâri sangkèng ta' kellara mètong. Tangghungan jâwâb sè sanget rajâ, aropa'aghi asokkor dhân kaulâ sadhâjâ dâ' ka Allah. Hal sè pastè karna nè'mat-nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana manabi Kuliah 371 ngajhâk ta' toman bâdâ rè-marè, ta' toman bâdâ ambu-ambu, salalu tello' sè èajhâkaghi, mabânnya' adzikir torè, pabânnya' adzikir torè, pabânnya' adzikir. È ka'dimma bisaos patanè, pabânnya' adzikir, padhâghâng, pabânnya' adzikir, pangosaha, pabânnya' adzikir, pejabat pamarènta, pabânnya' adzikir. Sadhâjâ torè Kaulâ bân panjhennengngan jhâ' palopot dhâri kodhu bânnya' adzikir. Karna kaulâ bân panjhennengngan nèka orèng-orèng iman. Dhâddhi, mon nyabi nyarèya kasakkenan, nyarèya kasakkenan. Lebbi-lebbi kèngènga partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bhâdhân kaulâ sadhâjâ kèngèng iman sè kowat, maka torè jhâ' lopodhi, jhâ' la'-ella'è. Kaulâ salalu dhâddhi sè adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Karna adzikir panèka sè bisa matennang, sè bisa matennang, sè bisa matuma'ninah atè-atè kaulâ bân panjhennengngan. Terutama orèng-orèng sè iman, sè ta' lepas tèngka cem-macem sè èadhebbhi. Tèngka cem-macem sè èadhebbhi. Ghi jelas ngadhebbhi nè'matta Allah. Ngadhebbhi musibah, ngadhebbhi kabhâghusân, ngadhebbhi kasala'an. Nèka kan jhât lakar andi' nèka. Dhâddhi, sami-sami jhâ' pakorang, sami-sami jhâ' ghâ'-pegghâ'i. Torè kaulâ bân panjhennengngan adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaèn dhâri ka'ènto, penting karna abâli dâ' kanè'matan sè ta' ghâ'-pegghâ', kanè'matan sè ta' rang-korang. Torè jhughân jhâ' papeggha'i, jhâ' pakorangè. Kaulâ bân panjhennengngan asokkor paongghu. Asokkor paongghu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kalabân arepan mandhâr moghâ nè'mat-nè'mat sè èparèngaghi sè ampon la dâpa', terutama nè'mat sehat barokah, amin. Nè'mat omor barokah, amin. Nè'mat rezeki, amin, barokah, amin. Nè'mat, kok sè lesso sè maca dhâri bânnya'an nè'mat, ya. Nè'mat èparèngè kaghâmpangan sareng Ghustè Allah, amin. Nè'mat ta' lopot abâ' èpadhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ta' rang-korang bellessa Allah jhughân, amin, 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 ya rabbal alamin. Pas sè nomer tello', jhâ' les-males. Sè nomer tello', jhâ' les-males. Kaangghuy berusaha sabâdâna pola, sabâdâna tèngka. Lebbi-lebbi atèngkana abâ' dâ' Allah. Bârâmma sè èmaksod atèngka sareng Ghustè Allah? Ngalakonè parènta-parèntana Allah nèka. Jhughân kodhu èlakonè kalabân bhendher, èlakonè kalabân teppa', èlakonè sesuai kalabân contona sè sadhâjâna ècontowè sareng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, manabi dhân kaulâ kodhu perhatian penting cari kebenaran atas sadhâjâ pola pangabdhiyân tor pola bhâktè dhân kaulâ dâ' ka Allah. Dhâddhi torè kaulâ bân panjhennengngan tao kodhu onèng ka kellas-kellassa ghâllu. Kellas-kellassa kaulâ bân panjhennengngan sè ngabdi dâ' ka Allah dâpa' ka kellas napa? Atabâna kaulâ bân panjhennengngan torè ngaonèngè dhimèn kellas pangabdiyân dâ' ka Allah nèka macem sanapa? Ghi mon can pangajiyân 371 sè ghi' ta' lastarè, can bâdâ tello'. Sè orèng aibâdâ dâ' ka Allah nèka bâdâ macem tello'. Setiap daripada bârna dâri sè tello' panèka jhughân andi' tatengnger tello'an. Nah, mangkèn kadhi ponapa buktè-buktè sè bisa èpangghi dâ' ka dhâng kaulâ sadhâjâ kabulâna Allah sè ngabdi tor ngabulâ dâ' ka Allah, kèng sè ngabdi tor ngabulâ dâ' ka Allah, rep-ngarep bellâssa Allah. Rep-ngarep bellâssa Allah. Ya'budullaha ta'ala ala sabilir raja. Ala sabilir raja. Coma sabellunna dhâng kaulâ ngatorraghi, dhâng kaulâ nyo'on sapora dhimèn, ghi. Nyo'on sapora. Dâ' ca-kanca sadhâjâ manabi kuliah 371 agak pagi. Abâk lagghu lastarè. Abâk lagghu lastarè. Maksodda, alagghuwân sareng biyasana. Lastarèna, ro. Karna kegiatan dârât cè' padâddhâ pagi hari, hari ini sampai nanti malam. Allahumma shalli ala Muhammad. Coma manabi ètèmbhâng, ghi. Manabi ètèmbhâng antarana saponapa berrâ' alasanna manossa. Tèmbhângan, tèmbhângan. Saponapa berrâ' alasan-alasan manossa sè bâdâ ngabdhina, bâdâ ibadana, bâdâ ta'atta nèka karna tako', bâdâ ibadana karna roja, karna rep-ngarep rahmat Allah. Ghânèka jhâ' sakèng ètèmbhâng, ya, ta' jhâu bhidhâ, pan. Sama lah, sama lah. Anggep sama. Karna orèng sè tako' dâ' ka Allah pagghun ta' kèra leppasaghi pangarep-ngarebbhâ ka rahmat Allah. Orèng sè berharap jhughân ka rahmat Allah, ya ta' kèra abâ'na pas bângal ka Allah, pagghun tettep ajâgâ katako'na dâ' ka Allah. Dhâddhi sabhândhing, Mas, sabhândhing. Sabhândhing. Kèng ghun coma dâri kellas tako' ongghâ dâ' ka setasan. Andi' artè ghâmpangnga, ghâmpangnga ngoca', ro, ghâmpangnga ngoca'. La padâ, la padâ bâdâ maksod. Abâ' ngabdi ka Allah jhât pon salaèn jhât tako' ka sèksana Allah, jhughân terro èkabellâsana Allah. Kan padâ areng-sareng maksod. Areng-sareng. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Law wuzina khauful mu'mini wa raja'uhu la'tadala." "Law wuzina khauful mu'min," lamon ètèmbhâng apa tako'na rèng mukmin, "wa raja'uhu," bân rep-ngarep rèng mukmin dâ' rahmat Allah, "la'tadala," maka arèya padâ, padâ. Padâ sajhâlân maksodda. Di artè orèng sè tako' ka Allah pastè bhuto kabellâsana Allah. Orèng sè bhuto kabellâsana Allah ghi' kodhu Ta' lepas dâri kodhu dhâddhi jhughân tako' ka Allah. Coma tatenger sè èpangghi'i, tatenger sè èpangghi'i, pembuktiyân sè èpangghi'i kan dhâddhi tambâ'ân dhâggi', tarètan. Maksodda sajjhân atamba. Kadhi ponapa ca'èpon tandhâ-tandhâna orèng bilâ ampon la ibadah dâ' ka Allah nèka, atau ngabdi dâ' ka Allah nèka, karena ngarep kabellâsanna Allah, jhughân salasu alamatin, bâdâ tello' buktè. Buktè sè partama, yakunu, marè nèka. Yakunu qudwatun nas fi jami'il halat. Wa yakunu askhan nas kullihim bil mali zuhdan fid dunya, wa yakunu hasanadz dzanni atau husnadz dzanni billah fil khalqi kullihim. Dhâddhi bâdâ tatenger, tatenger partama, tèngkana bânnya' ètoro' orèng. Tèngkana bânnya' ètoro' orèng. Tèngka-tèngkana bânnya' ètoro'è orèng. Karena anggheppan orèng atoro' ro ta' rogi, sanèka lho. Ta' rogi, bahkan bânnya' nyambi kaontongan ka orèng laèn, bânnya' anfa', bânnya' anfa' ka orèng laèn, bânnya' lebbi manfaat ka orèng laèn. Nèka lakona. Pas jhughân dhâddhi orèng lambâ'. Dhâddhi orèng lambâ', lambâ' kalabân artana. Dhâddhi lambâ' kalabân artana. Pas sèttong buktè polè, bhâghus sangka dâ' ka Allah è dâlem makhlukka Allah sadhâjâna. Dhâddhi dâri pembuktian kadhi napa orèng sè ngabdi ka Allah attas jhâlân tako', karna tantona ngarep kabellâsanna Pangèran jhughân ta' kèra bhâkal jhâu, pastè bhâbhârengan, pastè ampon la. Iyâ, pembuktianna sajân tamba jelas. Pembuktianna sajân tamba jelas. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pas sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ, lha panèka sè kellas tertèngghi. Sè kellas palèng tèngghi nèka. Dâ' remma kellas palèng tèngghi? Ya'budullaha ala sabilil hubbi. Ya'budullaha ala sabilil hubbi, ngabdi dâ' ka Allah attas lèn-jhâlân senneng. Ngabdi dâ' ka Allah attas lèn-jhâlân lebur. Lebur ka Allah. Andi' rasa senneng ka Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Buktèna nè, masya Allah. Tatengnger maksodda. Tatengnger orèng-orèng sè lakar kaulâ sadhâjâna nèka. Tatengngerra kaulâ sadhâjâna nèka sè la ngabdi ka Allah mon jhâlânna Kèng karna cinta Allah. Panèka èdhâr-mangghâ, dhâr-mandhâr, nah. Dhâr-mandhâr kaulâ sadhâjâna èparèngè dâpa' tor nongghâ dâ' ka kellas nèka. Sè mon olama-olama kona kastaghi maghi. Para wali-walina Allah awirid ghân samalem. Qiyamul lail nèka, masyaallah. Bâdâ sabâgiyân olama nè, Ma', asholat sobbhu nè, Ma', ghi. Asholat sobbhu nèka ngangghuy napa? Ngangghuy wudu'na sholat Isya. Iyâ, bânnè abhâjâng Isya neng sabellunna sobbhu. Nèka èsangka bân sampèyan abhâjâng Isya neng sabellunna sobbhu, ngangghuy wudu, pa wudu'na sholat Isya. Bhunten. Sholat Isya nèka jhât ngimami neng bâktona Isya rowa. Sholat Isya nè beliau jhât ngimami Isya. Salestarèna Isya biyasa lumrana rowa ghi. Dhâddhi andi' wudu ta' pegghâ' samalem nèka hebat, hebat. Huh, mon ta' kèng rajâ partolonganna dâri Pangèran, na'. Jhâ' dâri maghrib ka Isya bi' katon la ta' nèng ètambâ, Ma'. Dâri maghrib ka Isya, dâri wudu, dâri katon la ta' nèng ètambâ, kellèp rosak. Kellèp rosak. Kellèp rosak. Adhu. Sè dâri maghrib ka Isya ampon la ta' kellar, sè ngampet, ta' kellar, sè ngampet. Sabâgiyân olama sè cè' lakar nyata-nyata, iyâ, karna dhâsarra tako' ongghu dâ' ka Allah. Ah, karna dhâsarra dâri katako'an sè lakar bâdhi, sè lakar la ampon èyangghuy. Dâri katako'an, ghâllu berharap rahmat Allah, baru kemudian dâpa'a kellas sè palèng tèngghi mon ngabdhina dâ' ka Allah. Karna napa? Ada rasa senang, ada rasa cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâremma buktèna, jâ'? Tandhâna dâremma? Tandhâna yu'ti ma yuhibbuhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Yu'ti ma yuhibbuhu. Dhâddhi kan tandhâna bilâ, kan tandhâna mon la tadâ' neng bâ'-abâ'ân, kan tandhâna, Ma'. Kan tandhâna bilâ tadâ' katana. Yu'ti ma yuhibbuhu, aberri' ya sè orèng. Ma dâ' ka apa yuhibbu sè lebur ya sè orèng hu dâ' ka ya sè ma. Dhâddhi napa sè èkaleburi ro? Aro sè èbâghi ka orèng. Liqaulihi ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ta' bisa ngaollè dhibi'in bân kabbhi albirra dâ' bhâghusâ. Napa sè maksodda rasa cinta nèka sè jelas, ghi. Dhâddhi mon alasanna, mon buktè karna rasa cintana abâ' dâ' ka Ghustè Allah, alakona dâ' ka apa sè èparènta Allah, pas atandhâ, pas atora, orèng biyasa, napa sè èkasadhâka ka orèng laèn, nèka sè èkalèburina abâ'na. Sè èkalèburi. Bânnè sè èkabhutowè, sè èkalèburi. Kata-kata lebur panèka ampon lebbi dâri kabhutowan. Mon sè lakar nyata masih kabhutowan, pola sanaosa ta' lopot. Ghi pola korang bhâghus pana. Sè dimma mon abâ'na ghi' bhuto, lebbi-lebbi kalowarga ghi' bhuto, pas èkasadhâka. Ya, kor kellar kabbhi kalowargana nèka narèma sabbhâr ka hal nèka, ta' masalah. Kor ta' agrundung, adung-grundung, adung-grundung. Nèka jhâ' okor kalabân ngabâssaghi orèng sabâgiyân kellar amolod mè-rammè, Ma'. Sè okor bân rowa. Bhender, kaulâ bân sampèyan padâ ta' tao apa orèng sè amolod lèbâr-lèbâr rowa, lèbâr, maksodda sè amolod rajâ-rajâ rowa. Apa sè murni pèssè molod sè èpapolong? Apa murni abâ'na ghi' ghun coma tako' karna kadhung biyasa amolod rammè? Sè ta' amolod rammè pas ta' nyaman. Kadhâng-kadhâng rèng amolod nèka otang. Orèng amolod nèka otang. Ya, mon bâdâ sè kaserra', ta' apa-apa. Ghun ta' osa kacarèta nèka, ta' osa kacarèta. Ama' carèta nèka. Kèng bâdâ, jâ. Orèng amolod nè, sè èkamolod nèka otang. Dhâddhi, lerres dhâbuna Allah, "Lan tanalul birra," ta' bisa ngaollè dâ' ka kata kabhâghusân, ta' bisa ngaollè dâ', ta' bisa ngaollè dâ' kabâlessan bhâghus. Nah, ta' bisa ngaollè dâ' kabâlessan sè bhâghus. Sesuai kelas, ghi. Sesuai kelas. Ta' bhâkal ngaollè dâ' ka napa? Kabâlessan sè bhâghus sesuai kelas nèka. Hatta tunfiqu, sampè' mon bisa berinfak dhibi'in bân kabbhi, mimma, dâri bhârâng, tuhibbuna, sè padâ lebur bân kabbhi èngghi dâ' bhârâng nèka. Dhâddhi, baru mon kaulâ bân panjhennengngan bisa asadhâka bhârâng sè èkaleburi abâ'. Asadhâka bhârâng sè èkaleburi abâ'. Dhâbu kadhi panèka, Allah Ta'ala adhâbu kadhi panèka, berarti bâdâ orèng nèka. Allah Ta'ala adhâbu kadhi nèka, nèka bâdâ orèngnga. Mon tadâ' orèngnga ta' kèra, pastè bâdâ orèngnga. Coma kaulâ bân sampèyan kabbhi nè ghi' lopot dâri orèng nèka. Coma kaulâ bân sampèyan kabbhi nè ghi' lopot dâri orèng nèka. Dhâddhi lopot dâri orèng kaulâ bân sampèyan ghi' lopot nèka. Ya, mandhâr-mandhâr dhuli teppa', Ma'. Tapè kita belajar ghâllu, belajar dâri bâbâ ghâllu. Dhâddhi napa ngabdi karna tako' ka Allah bân karna berharap kabellâsanna Allah nèka ghi' torè napa? Lalui dhimèn kalabân jhâr-ajhâr teppa' ghâllu. Lalui dhimèn kalabân jhâr-ajhâr teppa', jhâr-ajhâr bhendher. Dhâlem maghâmpang ètarèma, dhâlem maghâmpang ètarèma Allah. Nah, kodhu usaha lèbât kassa' ghâllu dhimèn. Usaha lèbât kassa' dhimèn. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat, ghâ-moghâ dhâddhiyâ barokah. Sakabbhi'na nèka tadâ' laèn karana sè jelas partolonganna Allah. Dâri berusahana abâ' kodhuna bâdâ neng sè bhâghus, kodhuna abâ' bâdâ neng sè molja, neng sè bhâghus, baik kennengngan-kennengngan molja, baik perkompolan-perkompolan molja. Panèka tandhâna sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna ngarep kadhekkadhân abâ' dâ' ka Allah. Ngarep kalabân kadhekkadhân abâ' dâ' ka Allah. Orèng sè ampon la èbâca dhâddhi orèng sè semma' dâ' ka Ghustè Allah, panèka sè jelas dhâggi'. Kalabân pangatorra Allah, sesuai kalabân partolongan Allah, dâri kellas, dâri asalla kellas kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi orèng tako' ka Allah. Kellas ngarep kabellâsanna Allah, bân kellas kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa dhâggi' dhâddhi orèng sè cinta tor sè lebur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna napa? Karna kaonèngè, ta' kèra bhâkal èkollè kabellâsan-kabellâsan, ta' kèra bhâkal èkollè kabellâsan, ta' kèra bhâkal èkollè bâles kabellâsan bhâghus, ta' kèra èkollè, napa? Ta' kèra èkollè bâlessan-bâlessan bhâghus. Ta' bhâkal èkollè bâlessan-bâlessan bhâghus. Mon ta' kèng, napa sè èkasadhâka nèka dâri sè palèng èkaleburi. Mon lebur sampèyan lebur ka HP-na, arghâna sampèyan, arghâna HP-na larang ghi' ghânèka bâgi. Coma saka'ènto, tarètan. Kaulâ bân panjhennengngan pagghun ngokor. Aparèng ngadhâ' ka apa sè èkaleburi abâ', kodhu sè èkaleburi rowa nyata-nyata bânnè ghun abâ' dhibi' sè lebur. Sampè' orèng-orèng laèn sè lebur, sanèka la. Sè èkaleburi bâ'-abâ'ân maksodda, abâ' lebur. Dhâddhi, asadhâkana ka orèng kan, otamana kan orèng sè èsadhâkaè kan kodhu senneng, Ma'. Kodhu senneng. Coma pada umumma, apa sè lakar palèng berharga bâdâ neng dâlem abâ', insyaallah jhughân dhâddhi sanget rajâ arghâna kèya mongghu orèng laèn. Sanget dhâddhi rajâ, dhâddhi rajâna jhughân. Napa? Ghi arghâna neng orèng-orèng laèn nè. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sadhâjâ ka Allah, nèka ta' sempat kaulâ matotok ghi tandhâ sè tello' dâri orèng-orèng sè cara ngabdhina dâ' ka Allah, manabi adhâsar dhâddhi lebur, adhâsar senneng, karna bâkto èpènta'a untuk frekuensi kaangghuy kepentingan tambâ'ân sè è dârât, karna sanget napa ghi pèt-mèpèt sè è dârât nèka. Ghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi pagi mangkèn dhâddhi aghuna tor manfaat dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dhâ-mandhâr èlmona nèka dhâddhi èlmo sè barokah, nasèhat dhâddhi nasèhat sè barokah. Pètotor-pètotor mau'izah panèka dhâddhi mau'izah sè barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala Sanasa pas ghun coba 38 menit. Pagi 89 lah. 89 kaulâ apangghi sareng ca-kanca sadhâjâ. Mandhâr-mandhâr ta' nyambi kakecewaan. Mandhâr-mandhâr tetep abâ' penting ajâgâna, penting ajâgâna bân pas ngamallagina atas dhâri ponapa sè ampon la èkapèreng panèka. Ghâ-moghâ tabhârengnga, ghâ-moghâ jhughân èsarengnga partolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak, wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallah ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarral zalimin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, sakejjhâ'na ta' dâpa' ka bâktona ambu, 40 mennit cuman sè èjhâlânin, Qauliyah 371 untuk pagi panèka. Dhân kaulâ ngatorraghi nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Insyaallah bisa sambung polè è lagghu' tor è frekuensi sè padâ. Sala lopot korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' ngadâ', Cong, jhâ' ngadâ', Cong. Bang Modi, Cong, speaker sepul mè' cegghâ', Cong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Open, Pak Makbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu, talangkong, Kak. Anu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma' bâdâ jherring adhi' bân Toyib, Toyib. Ma' amonyè jherring. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Toyib, Bang Toyib. Bang Toyib bâdâ jherring, Bang. Mè' mèghâ malem ojhân. Jherring malemma. Putar kota, du lobâr, Pak. Cèpo' lèmpèt sè laèn, Pak Cung. Terros entar ghi' pancung, seputaran kota. Ngajendul, ghântè. Mas Cung, ya, torana longghu acokko' kaulâ. Ojhân malemma, din Bang Toyib, obo jherring. Cek. Duh. Capa' ojhân ngajuweng. Ay, capa' ojhân ghi' ngajuweng. Mator sakalangkong ka'dinto. Jung, jung. Oh. Wir, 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 wir. Èngghi, èngghi, mator sakalangkong ka'dinto. Ajung, ajung. Kir, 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 kir. Ka'dinto. Oi. To èngghi. Dapur sirir. Arè Minggu, isina kama menjung. Ponapa, Pak Jagung, sè bâdâ partellon? Oi. Tong, Pak, mangkat, Pak. Oi, oi, oi. Dhu-ghudhu kabbhi. Tang andi' ghun nè'-kènè', Man, sè laèn dhu-ghudhu kabbhi, Man. Kui hate. Mon sè Bang Lengser bagus. Makè hatè ghântè. Mon tang dhi' ta' ghudhuk nè'-kènè', Man. Tèka' ngangghuy hatè. Pagghun jhering, Fir. Pagghun, buwâng jhering, coba sèyang la bânnè malem. Tayyib, tayyib. Coba anu aja. Oi. Ta' bisa nantang soalla kaulâ. Apidato malem. Berat kaulâ. Lanjut, teman. Tang dhi' kacècè' manè. Bo, coba nada patènggi'in. Cek. Nèroèn sè bâjung. Oi. Ghântè. Oi. Mangkat, mangkat. Ponapa, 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 ka'dinto? Arè Minggu mangkèn kakè maju. Kore. Alhamdulillah. Èngghi mator sakalangkong. Dhâri Mongging Bârâ', Mongging Tèmor, Mongging di pangajiân. Duh, ma' ngajuwâng tangan dhi'. Ah. Bu, kabbhiyâghi. Ma' ngajuwâng tang dhi', Wir. Ta' ngajuwâng kabbhi, pala diudin. Adâ' pagghun ta' ngajuwâng. Adâ', Pak. Ijâ ko' ojhân aten, kaloppaè ta' èpangaop ghellâ'. Wana. Hadanallahu wa iyyakum. Billahi taufiq wal hidayah. Tayyib, tayyib. Indra, Indra. Oi, ghântè. Antènè kaloppaè ta' èpangaop. Oh, sèttèn parèng duwâ'. Adâ', ta' èpangaop antèn kaojhânan kabbhi. Begitu. Begitu, ghântè. Indra. Rajâ, èkaloppaè ghellâ'. Ojhân mendadak, jadi ta' bisa mangaop antèn. Oke, anu, anu ini lagi ini. Begitu, ta' bâdâna sè, anu, kualitasnya ndak, ta' bâdâna sè Pak Raja lambâ'. Aro, endak, anu, mungkin bâdâ senar sè anu, kan, anu, tas, beri anu, apa, napa nyaman? Beri labrang, mungkin labrang atakaè, cuma menut, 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 mungkin udah sè takaè, ta' abâli polè tadi. Korek, Bu. Beri senar aja. Senar, ta' ghuli. Labrang itu, senar. Sing mancing aja deh, Jo. Anten beri senar, entara mancing. Ma' bâdâna rè senar. Jârèya nyamana gerbel. Ikan paus. Gerbel, gerbel. Habib Ifran Alidrus yang sarjana fisika nuklir dengan Syarifah Najwa Shihab putri Habib Rizieq. Aduh, pernikahannya ganti. Bilâ itu? Ca'na dhâri ana'na Habib sèra? Oh, ta' monyè. Prosesi akad nikah Habib Irfan Alidrus yang sarjana fisika nuklir dengan Syarifah Najwa Shihab, putri Habib Rizieq Shihab. Ujar. Putri Quraish Shihab, ma' Habib Rizieq. Sejarah fisika mè' ana' kaulâ ghânèka èberri' senar korèk. Bâ iyâ mon èberri' senar ghâliyâ. Marèna panantana. Begitu korèk. Perak, Indra, perak. Èngonjhângaghi ya Sandi ghi. Kèng ghi ta' anu ghi ta' sehat. Begitu. Itu justru bâdâ senar yang itu. Sèttongnga kendhur, sèttongnga tarèk, èpèngong, ngek, nah, itu takendhut itu ca'na. Begitu, mangkana sè Pak Raja itu kan yang lama itu dicabut semua. Begitu kurik. Oh, iyâ, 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 iyâ. Jadi, ini baturna polè bukka' labâr. Nggak usah nar-senaran lah. Ngapa? Begitu. Jadi, la saya buka terra. Jadi, mana Korek, iya, saya pakai diamond juga seperti yang Pak Raja, yang dipergunakan Pak Raja itu. Ndak, tidak pakai senar-senar itu. Begitu. Ya, mangkana, nggak itu, nah. Dhâddhi salajâna pegghâ' napa tapalèyèng bâriyâ, ya itu pas kèkèra cekka' ka bârâ'. Itu kan dâl-bendâlân, memang di kan dâl-bendâlân itu. Begitu. Kèkèra mon sè sèttonganna kendhur, ècapo' sendhâl ka bârâ' itu. Ngangghuy ikan penang, Bang Jung. Firman. Rojri. Iya, begitu. Begitu. Ngangghuy ikan penang, mata bilu. Oke, ya, aku lah ngabâs iki, apa? Rajâ, kènè ka polè mesti capo' orèng ngabu kopè'an. Marè, kan? Begitu. Ya, iya dah, monggo silakan. Napa, Pak, anu, Pak Jago yang Ma' bâdâ anten tapalèyèng, ma' lako nemmo pancung. Ngangghuy ikan penang, ngalè ta' osa sabrang. Rajâ. Ambu, Fer, coba tè palanjhâng, Fer. Mellèya anu ko' lagghu', mellèya bessè sè pèkkèr. Tebbe' ènggosèngaghin anu, apa nyamana tè? Pak Singo, sora keco'. Oh, ngorderraghi anu, wè, helikopter. Lè bungbungan padâ pa' sarajo', pas ghettong, ta' osa pipa-pipa. Bânnè damar korong. Anyamanan helikopter. Damar korong tako' matè lampuna. Ècapo' angèn. Karong. Palèng anu, leddhu' ghândhâng. Helikopter, boy, nyamanan, ta' wat-rowat. Adâ' rudal ta' ngebrik ya, ambu la. Antena kotoran. Hah? Oh, SE, boleh mulai kira tadâ'. Begitu sambuhi boleh. Apa, Dik? Oh, tolos, tolos. Jam piro, jam piro? Oh, la terserah Dik, kan. Panjung, Panjung. Panjung. Lihat sikon, lihat sikon marèna. Panjung. Tuh, adâ san-mèsan ka bârâ'. Kabbhi. Maksud roh, ngetik. Panjung. Èngghi, ponapa ka'dinto? Bâdâ rencana ka bârâ', Kèti'. Onèng nèka, Ki. Mangkana ngantos informasi dari Pak Gedeng begitu. Anu, bisa kèbâ teleponan, Kèti'. Ngghi, ngghi. Ngghi, begitu. Korek. Lanjut. Satèya bang akait ta'. Ca'na sè nona. Udah, Mir. Oi, oi. Oh, nyelem. Oh. Anu, sè bang aka, korang sap, kun. Nèko sè membuat sing orèng jèrèngan nèko Indra nèko. Nah, Indra lah, kan. Sè dhâddhi panyakèt Indra. Bâdâ singo ka'dinto. Nèka sè membuat singo model apa dan aneka begitu. Ah. Indra nèka. Sè kalèro. Lu ta' tembus nèka, Kancong. Pojhur din Ferry, pas din Singo, amonnya enga' jârèya. La. Arapa, Wir? Arapa, Wir? Enga' semma' ka lapangan terbang, Pak. Begitu. Suarana begini. Allah, menunggu headphone dia teppa', Pak. Alah. Mangkana, Wir, pandhira ta' andi' calo. Jhâ' aghâbây ghu lagghu, Pak Gendeng. Cek, cek, cek. Apa sih headphone ini? Headphone. Sebelah aku. Pak, ta' kerèyang, Kak, kadu. Din Singo. Jadi, kok lain, no. Aku dah, Kak, kudu, jâ'. Mèka bâdâ tegghâl, orèngnga è romana, saya ati. Yang bulâ terro temu. Itu. Begitu, Pak. Tadi, Jung, mon entar malem, Jung. Noro' ka tengnga, Pak, no, Pak Jagung. Bulâ terro temu aja, ton, nèko. Parkara kon dhâggi' ana' temu. Kaburu ma' musuh bulâ nèko, kana' ghânèka. Nèko pèta'na karo maksudda ghi. Tapè sè jelas, bulâ mon atemo singo nèko, pertama èlèkonè bulâ, è video bulâ lèng-lèng sabâdhân. Begitu ghântè. Maksudda tèngghu lagi. Ujung, ujung. Napa mèmpè, napa enten bulâ. Ujung. Tentang apa? Ujung. Èngghi ka'dinto, bâdâ ponapa? Torè mangkèn mon entar bân singo. Entar, eh. Tadâ' singo mon entarna, mon pas abâlâ. Oh, pas maèla. Begitu. Carana ngene. Napa? Sè bâdâ bân-bânanna ghânèka leddu'i. Angka' kabbhi. Apa maghuni serro? Bâdâ kennal jebol marèn. Bânnè serrop, serrop, serrop. Acaca, boy. Acaca, boy, Pak. Ta' osa rop-serropan, dinah kabbhiyâghi pangajuwâng. Orèng lakon singo. Acaca. Ta' ngajuwângè budina, ta' ngurus, ta' noro' ngèdhing. Palang, palang. Roger. Ta' arapa, Pak. Sè pentèng kèdhing. Ya, jadi, mic kondensor kan lara. Anu, magerus, ya. Ya, ghun kan duwâ èbu, Fir. Kondensor, maksudnya, iya. Iya, wong ta' ollè sè bhâghus, kan, Bi? Maksudnya, mon sè bhâghus, Firman, ya? Iya, mantap. Begitu. Kok. Eman, soro bhâlâng. Bondeng kok. Mèkkènèn soro menè lo bengar menè buka dan kodhungnga ara. Lapisan pertama ara plastik. Lapisan kedua. Lapisan kedua kene kok, anu, transistor. Sè elleng, Bray. Ta' tao kaulâ. Ta' toman ka'-mokka'an kaulâ. Molaè, bâdâ nyangghuy nèko. Rosak, ta' bisa ghi' kodhok kawan-kawan. Sè bisa lagi. Duh. Cek. Duh. Sini berak cek kellu, cek kellu, pas bilâ saya. Gini, kok. Begitu, gitu, Pak. Nah, gitu. Marèna pas tèka nèko pas mika, mika bâbâna marè mika ghânèko. Mika lobâng, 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 nènè', nènè'. Marè ghânèko buru ghânèko. Transistor. Begitu. Padâ bârâ'ân. Èngghi, Bang. Padâ bârâ'ân, Boy. Mè' bâdâ sè taowan. Bâdâ bâ'ân, Pak To. Nèko ta' matè, kan, Ti? Lawan ghulâ rèng ta' toman rop-serop. Ro. Kita èkoro mo' bilis. Halo, bilis bânnya', Jeng. Bân, Wir. Wir. Ka Yudi atanya, Jeng. Napè obâddhâ, Jeng? Loppaè malolo bulâ sè atanya. Itu napè? Ih. Oh, èngghi, èngghi. Oi. Rapang dini, Mbah. Bengki kana carèta bilis. Dhika sè negatif malolo. Kena obat napè? Rèken obat kuat napè? Ini jana bulâ mè' obat orèng rop-seropan. Pneumonia, dhika. Jana bulâ obat orèng rop-seropan, ghânèko. Begitu, Pak Gadang. Nah, lebih baik padâna nèko, nèko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dèrè tapè ka speaker nèko pol. Ghi patèmbhâng. Jegluk, jegluk. Engko' ngaghân nèko, ghi. Maraja-raja sowara, ghuru, ghi. Ghi. Bânnè maraja nèko pajhât asllina rajâ, to. Èngghi lagghu bulângan nèko pajhât. Begitu bulângan ngèssè'è, ro. Gila, kan? Adâ' ètopè, ètopè. Ètopè. Matè. Pasèra, Pak? Pasèra, Pak? Ca' matè ghi' buru pasèra? Aèng sè matè, bânnè manossa. Ajâ mogul lagghu, Bir. Man nyaot kadhu' mon budi sè pikir matè, ya. Cora'na tanggap, wah. Jâr. Itu tuh masih terakhir, engko'. Mic kondensor, Bang. Lèma' Tepa'. Liyan sè ngobâ'na. Bilâ mellè pas cè' larang, Jung. Pola din sè laèn serrop. Ah, matè. Mellè polè, matè polè. Ah, palarang, Pak. Dâri pabrik. Betul, mon bâdâ matè-matè, terro ghibâ kancong, ghi. Iyâ, Mir. Boh, mon matè, ghibâ kancong, èbukka', Pak. Padâ, Pak, Mir. Kèsan ka'-mokka' jiyâ asllina. Adâ' mentol lawan sabâ' ka kulkas, wa. Osa lèng-lèng. Din. Ko' mènta ghi, mènta, bân anu nè tamen. Bânnya' è dissa. Mènta sabâ' adâ'na, biar harum. Lavender polè. Tamenna lavender jâdiyâ. Apa lèng-lèngngè? Iyâ. Ro'om, karang ko' ta' tao, sabâ' è mèjana. Èghutèk-ghutèk, boh, ma' ro'om jân ko'. Aro'oman anu, Wir. Aro'oman lavender, Wir. Ta' tao, ta' tao, ghun jârèya bâdâna. Mon è dissa bânnya'. Iyâ, bâdâ pot kènè', wah. Apa? Apa? Mèn ro ghâbây apa? Ghâbây masakan, ro, Wir? Ah. Nah, ara bâ'na, dulat bâ'na, èghighiri bâ'na la. Kopi macem-macem, Dik. Kopi mint, kopi susu, kopi cai. Kopi anu. Wah, ma' iki bakal dia gelas bâ'na. Ta' ngangkal. Adâ' pèra' carèta, pèra', iyâ, Wir. Anu nèko, kopi lavender, ya. Kopina mon tadâ' karè apa nè, Chan, tuh? Adâ' pèra' carèta. Wah, anu, kanjo, Pak. Anu, wah, empon, nah. Capo' loteng, kan. Adâ' matè kaghâ'. Bâ'na malem apa kalowar? Bâ'na hok, wa. Bâri' ko sè ètambâ'âna asembuwâ bâdâ, ètambâ'âna kopi. Jahannam jârèya. Adâ' tandhâ matandhâ. Sedekah. Orèng ètambâ'âna, mau ya, Nabi? Apa? Mano tambâna sebbhuna pènang, kan? Boh. Itu orèng bârâmma. Sè la bâlâ kancong, adâ' toju' ka silèt. Pagghun. Nèka langsung makalowar, Wir. Bârâ' carèta. Tuh. Oh, nyoba'è ano buru, ano, Cong. Nyoba'è sè masjid, ngacowak laju nih, Cong. Masjid sè dâjâ, Cong. Dâ', Kang. Bâdâ dâri Patèyan anyama Yadi sè kemma, ta'? Pabiyân Patèyan, ya. Pabiyân apa Patèyan? Pabiyân. Oh, bur-campur. Wah, wenggeru. Ano, kancana Encon. Encon pernah dâpa' jârèya ka satelit, wah. Oh, iyâ, jân ko' mè' Patèyan sè bâru jân ko' ngabsen. Iyâ, cuma ngabsen. Cè' pèra' sèttong. Jân sèngko' sè si Sadik soro ngabsen, ya. Bo, yâ ta' bisa nèko lè', jân. Èngghi ta' bisa. Kènè pèra' monitor malolo, jân sèngko'. Kancana Encon, wah, sè aghâbây lampu. Drut, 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 gitu, wah. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ. Mon terro ngabsen, anu, bâlin. Ko' terro, Ki. Mon terro ngabsen, sampèyan wajib, ya, neng ko'. Ki, ta' co-ngoco pèssè, ya, neng ko'. Sè la gratis, men, carè mè, ya, neng ko'. Sedekah, sedekah, ya. Anu, nah, istilahna sè ling-ling, jârèya. Iyâ, kan ghâliyâ, Pak Gondang, ngobâsaghi orèng ngabsen dong, ngèdingngaghi, ghâliyâ. Terro maca, terro anggep lambâ' terro ya aku. Iyâ, ta' karè-karèaghi, ta' iyâ? Bu, ta' sebut-sebut. Sapa nyamana? Èabsen mo songko'. Si Sadik. Oh iyâ, lambâ', nah, Bu, èara'aghi ka bârâ'. Ngangghuy hik, ngangghuy pangara, maksodda terro èjâwâb. Laju, jâwâbhânna, "Waalaikumsalam," kabbhi laju. Fir, si Muhammad terro monitor kèya, tuh, Fir. Si Muhammad sapa? Si Muhammad tokang ngoro', ra, kampong apa, ra, nyamana, Fir? Ada kontak apa? Musala, ra. Cè' ngoca'. Kaulâ monitor, master pangajiân ini, bâdâ sè ngoca', "Assalamualaikum," ko sè rajo, rajo, sè. Rajo, Cong. Bâdâ tong kene pas rajo, corongan ko sè, ngoca' ngalto ka kanjâ, ya, nah. Oh, èngghi ka sareng patèyan, ya, bulâ. Ta' pasal lajunè orèng. È lao' rowa, Jung. Dimma masolana, Jung? Wah, saya mondhuk lah. Iyâ, è lao' rowa. È lao' rowa adâ'ân rowa. Kan engko' ta' bâjârâng è BHT. Jârèya sè Ji Muhammad, "Duh, mellèya kèya," jârèya. Monitor kèya pangajiân èngghi tadâ' salana, bhunten. Sampèyan sabbhân arè monitor ghânèka kaèlangan obâng ta' dâpa' sekitar 300-an ta' anu, tadâ' artèna, bhunten. Begitu mon ngèdingngaghi ceramah nèka barokahna nèka, aduh, luar biasa, jârèya. Èngghi ngobângana kaulâ, jârèya. Begitu, korèng. Ngoca', bân. Nèko bâdâ è adâ'na sè maburdulan speaker. Kampong apa, Ra? Bân ngoca', Fir, kampong apa, Fir? Ngoca', ngoca', ngoca'. Bodho mon sè ajâwâb kassa' neng è tengnga, sè rajâ. Neng è tengnga ghânèka. Ranyèng ko sè nyaman longcor, ko sè ngecor ngalto' akan jâ, ya. Tao, di tamaso' lènteng bârâ'. Nah, ta' tao. Jepon, Jepon, Fir. Jepon, ya? Jepon tèmor, Jepon rèya kon Kamandano. Lo ta'ala dimma, so, anu, Fir? Lo ta'ala lalu hulu, perbedaan, no? Perempatan kalau. Perempatan kalau. Mon sè dâri Lu-Ghulu, ra? Iyâ, marèna Rombiyâ bâta, Rombiyâ Tèmor, Rombiyâ Bârâ', bâta Al Tèmor, bâta Al Bârâ'. Kalèbât è sè toto' lambâ' rowa, yâ? Bâh, enjâ' rèya nyèmpang lu-ghulu rèya, bisa ka tèmor. Jurusan dâ' lao' è ongghâ'ân, ro. È tèmor bâta Al. Dâri tèmor moncè' Rombiyâ jârèya. Itu Rombiyâ Tèmor, Rombiyâ Bârâ', pas bâta Al. Bâta Al Tèmor, bâta Al Bârâ', jadi ada dua. Iyâ, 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 mon dâri dinna', ghun pegghâ' terros parampatan ka lao', iyâ. Oh, ka bârâ', ta? Sè ka bârâ'. Iyâ, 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 iyâ. Yut. Olok, olok, olok. Ko' ghi' nelponna Pa' Tijo dâ' Pa' Ghândhimma, Bahdur. Oh, satèya, yâ, yâ? Iyâ, iyâ. Tapi kedua, tahap kedua. Jam kedua di sini korek. Yang pertama? Jam pertama mola ngarè Bunot, Bunot. Sebelumnya Pa' Tijo. Oh, pertama, kedua dissa'. Iki ta' marè, Wir. Pertama dissa', Wir. Iyâ kan, Bahdur mangkat kaadâ'. Bâsa Bunot ta' nebbhu? Enjâ', adâ', adâ'. Langsung ka jâdiyâ, ta? Iyâ la, tako' nyasar, tapè jhâ' Pa' Tejo jemma, toman nyasar Pa' Tejo. Ka jurung-jurung, rè dâpa'. Enjâ', jhâ' sabbhân pernah nganu kabinan, no? Apolong jhâ' bâbân sè sabbhân. Pernah dâpa'. Ta' tao na' kan, nyèmpang bârâ' apa nyèmpang lètteng, ta' tao. Mon nyèmpang bârâ', nyèmpang è adâ'ân. Anu, berarti roma sè bâ'ân sè lao'. Nyasar berarti Daud taban dudang. Kenapa jârèya bâdâ, Wir? Laon partellon, yâ, bâdâ sabu. Nyasar yâ, na sèncong Daud berarti katon du. Jhâ' ta' kèra nyasar, jhâ'. Mon ghun dhaèra dinna'. Jhâ' rèng sè Indra ambi' Daud nabbhu terbhângnga lopot-lopot marè ka potèna, adâ' ngalotor. Krincingnga sampè' ka anu, krincing ghârâ jhung potè ano. Èngghi ghânèka sè tabbhu bân Daud, nabbhu lopot-lopot nèko nabbhu katon duwâ' ngabuna. Begitu. Ghânèka, Wir, Pa' Tejo, Wir. Jhâ'. Jhâ', jhâ', mobiling, mobiling, joli, joli. Jo, Pa' Jo, Pa' Tejo. Teppa' ka Pa' Jago. Pa' Kano. Sapè nyamana pon lambâ', Tang? Tako' ta' èolok polè bulâ. Korek. Gitu. Ghun-ghun anu, gitu. Anu, Pa' Kancil. Pa' Kancil persis kan suarana. Astagfirullahaladzim. Tiga lagar ceng-menceng malolo. Orèngnga èsoro ghighiri. Kan bulâ ta' bângal mon sanonto. Nètènè anu, ghuru. Ceng-pancenganna dhika, ghuru, apa lan? Ah, begitu. Korek. Napè? Pan adâ'. Bâbâ dina Pa' Tejo, ghuru, ranyèng bulâ Pa' Tejo. Bapak Tejo, panggilan-panggilan ditujukan kepada Bapak Tejo, ya, di mana Anda saja berada. Bapak Tejo sekali lagi dipanggil untuk Pak Tejo. Lanjut la, wala lèbât, adhidhit ghi' buru, cè' ramèna dâri bârâ'. Jadi, Mahir. Ayo, ro'an, ya. Mangkana ko', ya. Wala abaju coklat, wah. Rombonganna la ngelakson, ghi' buru. Iyâ, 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 Bir, iyâ, Bir. Lawan, lawan, iyâ. Tolos. Ta' mari-mari ngene ko'. Sè bulâ. Korek. Mon marè kadâ' bârâmma, na. Sè dhika mon sè bumbuna. Ah, Nyaman-nyaman bâdâ panggilan. Nyaman-nyaman bâdâ panggilan. Tolos padâ nanggu' taè pècè'. Apa sè Firman? Mon sè bâ'na pamarè maso' ghâdhâng, ya. Adâ' rèng ngajhi ka engko', Mas. Dâ' 2 bulân mon gitu. Tahan, adâ' 2 bulân satengnga, ya. Adhu, entu lanjut doang, bu orkes dengan cek lanjut doang. Gimana, lanjut? Standby.